Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Акшик ялӗнче пурӑнакансене 10 ҫул ытла пӗр ыйту канӑҫсӑрлантарать. Ялта шыв ҫукки чӑрмав кӳрет вӗсене. Авӑн уйӑхӗнчен ҫак ҫивӗч ыйту ял халӑхне те калаҫтармалла мар. Акшик ялӗнче пурӑнакансене шыв ыйтӑвӗ нумай ҫул тертлентернӗ. 2009 ҫулта Акшик ялӗнче шыв пӗтнӗ. Ҫак вода башни тӳнсе кайнӑ та, укҫа ҫуккипе ӑна тӑвайман. Кайран газ кӗртнӗ, газ кӗртнӗ хыҫҫӑн трубисене те ватса пӗтернӗ. Паллах, ку чӑрмава кам мӗнле парӑнтарать. Пӗрисем малтанхи пекех ҫырмана шыва ҫӳреҫҫӗ, теприсем кил таврашӗнче пусӑ алтнӑ. Эп те хамӑр хозяйствӑра шыв чавса, унта пирӗн тарӑнӑшӗ только 15 метр кӑна, шыв ӗҫме те юрӑхлӑ, те юрӑхлӑ мар темелле-и, но накип ларать, но вӗретмесӗр ӗҫместпӗр. Паянхи кун эпир шанатпӑр ҫак шыв пирӗн лайӑх шыв пуласса и ӗмӗтленетпӗр киле кӗртме. Акшиксен ыйтӑвне Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев татса пама пулӑшнӑ. Акшик ялӗнчи Николай Вера Павловна глава Чуваши патне приема кайса унран шыв тумаллине ыйтнӑ. Вара Михаил Васильевич Игнатьев каларӗ, ҫав сирӗн патӑнта шыв пулать терӗ. Чӑнах та Михаил Васильевич хӑйӗн сӑмахне тытрӗ. Кӑҫалхи ҫу уйӑхӗнче шыв кӗртессипе килӗшӳ тусан 150 ял ҫыннин шанӑҫ ҫуралнӑ. Паян вӗсем хӑйсен савӑнӑҫне пытараймаҫҫӗ. Ҫак паянхи шыв кӗртессе вара эпӗ 44 ҫул кӗтсе пурӑнтӑм. Кашни выбор чухне, выборра суйланӑ вӑхӑтра депутатсем сӑмах паратчӗҫ пире шыв кӗртсе паратпӑр тесе. Ачасем ӳснӗ вӑхӑтра чӑнах та питӗ кансӗр пулчӗ. Эпир шыв ӑсма ҫырма тӗпне каяттӑмӑрччӗ. Шывне тепӗр чухне пуш витресемпе ухни те пулнӑ. Ун чухне питӗ кансӗр пулнӑ пулсассӑн та халь ӗнтӗ ватлӑхра пире вӑл шыв питӗ кирлӗ. Кунта халь пӑрӑх хураҫҫӗ, вӑл 3 ҫухрӑм ытла пулмалла. Ялта 14 колонка лартӗҫ. Паллах, пушар гидранчӗсем пирки те манман. Ҫак ӗҫе пурнӑҫлама тӗрлӗ хыснаран 8 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Авӑн уйӑхӗн варринчен акшиксем таса шыв ӗҫме пуҫлӗҫ.